Diyos maray na pagkaaga mga katribo, yaon po kitang unyaligdi sa Barangay Abo, Tigaon, Camarines Sur. Bibisitahon ta po ang lugar na kung sain yaon ang pinakaenot na kumpirmadong kaso kan COVID-19 digdi po sa Partido District. Ini po sarong 23 anyos na daraga sigon sa ipinaluwas na impormasyon kang Department of Health asin kan lokal na gobyerno kan banwaan ng Tigaon. Napag-araman kan isa raw radio broadcasting na isinararom na po ang Barangay Abo sa total lockdown kasudmang alas 10 nin banggi pitsa 8 kan bulan na Mayo. Dudumanon tapuan mga checkpoints na kung saan binabantayan ini kan mga tabuhan kang PNP Tigaon, kang MDRRMO asin kan mga barangay opisyales asin mga tanod kan Barangay Abo. Gusto ko lang pong linawon na saro lang po ang kumpirmadong pasyente asin ini tagadigdi po sa Barangay Abo. Bako kung saan na barangay digdi sa banwaan ng Tigaon, Camarines Sur. Napag-araman ta pa na ay pinapadagos ang ngunyan ang contact tracing asin digwana po ning identify na 7 direct asin 10 indirect contact. Sa ngunyan nasa isolation naman ang pasyente asin sa iyang bilog na pamilya. Gusto naman pong linawon ang mga nagruruluwas na barita na ipinapaabot sa isa raw radio broadcasting na bako pong totoo na nakaabot na po ang pasyente sa Lagunoy, sa San Jose asin sa mga pagtarain na barangay para magpiesta. Sigun sa investigasyon kang lokal na gobyerno kan banwaan ng Tigaon sa pamamayo ni Mayor Chico Puentevilla, dahil nakaluwas kasakasentruhan kan banwaan ng Tigaon, Camarines Sur. Makakaulay ta po niya na pagkaaga si Mr. Leandro B. Penosa, ang MDRRMO kan banwaan ng Tigaon, Camarines Sur, kung ano ang sa indang ginigibo sa mga checkpoints. Sir Leandro, marina pagkaaga, ano po ang presenteng status ngunyan kang Barangay Abo ta aram tama baga na yaon digdi ngunyan ang pinakaenot na kaso kang COVID-19 sa banwaan ng Tigaon? Marina aga po, sa presente po yaong kami ngunyan para magmando kang mga gabos na checkpoints, itong mga in and outs digdi sa Barangay Abo. So nahiling mi po ang mga tao nagkokooperar man. So as early as 1 o'clock siguro or 12 noon kasubanggi, nagkaag na kami ng mga barikada para i-lockdown ini pong Barangay Abo. So katabang mi po digdi so PNP, katabang mi so Barangay Abo, saka ito pong mga miyembro kang Tigaon Rescue Team. So ang nagiging role ngunyan kang MDRRMO yung magtabang sa digi sa Barangay Abo, tanganing kumbaga ang mga checkpoint manihar, mabantayan, tanganing maiwasan na magpaparuluwas ang mga residentes digdi. Yes po, yan po ang naging role mi, mag-augment sa INDA saka sa PNP kung paanoong paagi na nganing itong mga residente dahil man magkatarakot na maray, saka may yaon po kami para magtabang kay Kapitan pagabot po sa information dissemination para ipaliwanag sa mga tao na ining sitwasyon ngunyan, kontrolado ta naman, saka igwa kitang ginigibong contact tracing. So as much as possible, ang ginigibuta po, makontain ta muna ining virus na ining COVID-19 na sa nagpositibo digdi sa banwaan ng Tigaon na digdingani po nangyari sa Barangay Abo. Sa ngunyan po, kooperado ang mga barangay officials, ginigibo po ang gabos na paagi kung paano mamanihar ang tamang pag-contain kay ining nagpositibo digdi. Ang ginigibo mi po ngunyan na action, iyon na itong mga tao na informaran na sa ngunyan dahil sinda magpanik ta ini aram tama na ang COVID-19 ang virus kung paano nakakatransfer. So pag harayo man sinda duman dahil may man harayo man ang posibilidad na sinda mahawa. So ang pinakamagayon duman po sa Barangay Abo, makikoper sinda saka dahil na po muna magpararuluwas hanggang matapos ining contact tracing. Tapos ngunyan po, ang gabos sa quarantine pass kang Barangay Abo, suspendido muna ngunyan. So hinahagad mi po ang kooperasyon kan lambang saro, bako sana po so taga Barangay Abo, magtarabangan po kita na iyang maging orderly ang pagpapasunod ta kay ining pag-contain saka mga precautionary measures para dahil na maglakop sa banwaan ng Tigaon ining sa presenting problema tangan yan. Yan po ang sa tuyang karagdagan ng bareta na exclusive kan isa raw radio broadcasting. Hinahagad ta po sa gabos na maging mahinahon po kita dahil malingahon maghugas ng kamot o galion ang social distancing asin paggamit ng face mask sa kada pagluwas nindo sa indong mga haron. Ini po si Papa Kulot, katribukan mga Bicolano para sa mga Pilipino.